September 29, 2025, Monday. Ang malakas na kulay ay ang una, pulang basag na may bandila or dalusapi. Pangalawa, talisayin. Pangatlo, balaw or dum. Pang-apat, kanawayon. Panglima, abuhin. Pang-anim, chocolate. Pang-pito, bangkas or sinibalang. Pang-walo, proasbak. Pang-siyam, ispanggol. At ang pang-sampo, puti. Ang mahinang kulay, una, pulang sunog. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, pulang basag na walang pandila. Pang-apat, pulang natural. Panglima, kabiliyada or gold. Pang-anim, lambuhon or dark gray. Pang-pito, pumpkin. Pang-walo, binabai. Pang-siyam, bakiki. Pang-sampo, malatuba. At ang pang-labing-isa, alimbuyogin. Feather topscorer, pulang basag na may bandila or dalusapi 20. Talisayin 18. Balaw urdom 18. Kanawayon 17. Abuhin 16. Chocolate 16. Pangkas or sinibalang 15. Proasbak 13. Spangle 13. Puti 13. Pulang sunog 0. Pulang mayahin 0. Pulang basag na walang bandila 4. Pulang natural 4. Kabiliyada or gold 4. Lambohon or dark gray 6. Pumpkin 6. Binabai 8. Bakiki 10. Malatuba 10. Alimbuyogin 2. Legs topscorer, yellow legs 2. White legs 8. Blue legs 0. Green legs 10. Black legs 10.